Bueno amigos, ahí estuvimos revisando recién y estábamos viendo acá abajo en el chapón del cubre cárter. Aparentemente se escucha de acá abajo también el ruido, pero estábamos viendo que está apoyando el caño de escape, todo lo que es flexible, está apoyando en el protector. Está como hundido el protector hacia arriba y eso puede ser que genere un ruido cuando el motor va trabajando, porque el escape se va moviendo y va vibrando, así que puede ser eso. Así que ahora lo vamos a sacar y lo vamos a revisar, a ver qué encontramos. Ahí el auto lo tenemos sobre crique para descartar todo lo que de donde pueda provenir el ruido que escucha el cliente.